Nun, der dritte Teil, trente. Que rien ne m'épargne d'être vulnérable, d'être fait pour recevoir. Dreißig. Nichts verschone mich je davor, verwundbar und empfänglich zu sein. Trente-trois. À travers la vitre du tram, hier, un beau visage. Ah, tant de visages qui ne m'auront pas croisé. Nos yeux se rencontrent, là où tout est promesse, aigu regret aussitôt. Et l'on se sourit, tandis que le tram, avec force grincement, s'ébranle et me laisse, aux fragrances des tilleuls, dans l'antichambre du rêve. Dreiunddreißig. Durchs Fenster des Trams gestern ein schönes Gesicht. All die Gesichter, ach, und kein Weg, der mich kreuzt. Unsere Blicke treffen sich, alles Verheißung, Stich des Bedauerns zugleich. Man lächelt sich zu, während das Tram mit viel Quietschen anfährt und mich dem Duft der Linden überlässt, im Vorzimmer des Traums. Trente-cinq. Une étoile, Vénus sans doute, coule son œil à travers le feuillage. Mais l'éternelle voyeuse, désirant voir de près ce qui se passe dans le jardin couvert de sa mante ténébreuse, se penche en avant. Trop se penche et tombe. Tombe et quelqu'un, exprès ou sans le remarquer, marche dessus. À l'aube, un balayeur ramasse parmi la poussière les cailloux, les bouts de papier, un mégot. Fünfunddreißig. Ein Stern, es muss Venus sein, blickt verstohlen durch Blätter und Geäst. Doch die ewige Voyeuse, die aus nächster Nähe sehen möchte, was sich da tut im Garten, den ihr Fenstermantel bedeckt, beugt sich vor, beugt sich zu sehr und fällt. Fällt. Und jemand? Absichtlich oder ohne es zu merken, tritt darauf. Im Morgengrauen kehrt ein Straßenfeger Staub, Steinchen, Papierfetzen zusammen und darin eine Kippe. Rejeté longtemps, je suis admis. Tout à coup, blanc à la lumière. C'est au bord de la Garonne, un soir sous de vieux platanes. 41. Lange verstoßen, werde ich eingelassen, plötzlich weiß ins Licht. An der Garonne. Am Abend unter alten Platanen. 42. Mêlé l'or et l'ombre, un seul corps. Le crépuscule, c'est nous, mon amour. Ou deux signes face à face et qui sont bleus par absence. 43. Gold und Nacht vermischt, ein Leib nur. Die Dämmerung sind wir, Geliebter. Oder zwei Schwäne, Aug in Aug und abwesend im Blau.
42, Bordeaux, 21 juin 94. Quittant la voûte de platane, le visage au ciel, je sors sur l'esplanade des quinconces, vaste, vide, toute poussière blonde. Ébloui, je ferme les yeux, souriant, me sachant admis, me sentant étreint par le soleil. Tout à coup, en cataracte, fond sur moi une lumière qui veut m'écraser, me réduire à un grain de poudre, me dissoudre pour m'aspirer dans ses ardents réacteurs. En courant, en tombant, en larmes, je me réfugie à Notre-Dame du Feuillage, sauvant, je ne sais pourquoi, ce corps couleur de cloporte que je dois appeler mien. »42. Bordeaux, 21. Juni 94. Ich trete aus dem Gewölbe der Platanen, das Gesicht im Himmel, auf die Esplanade des Quinconces hinaus. Weitläufige Leere, nichts als blonder Staub. Geblendet schließe ich die Augen, lächle, weiß ich mich doch von der Sonne umfangen. Plötzlich stürzt wie eine Flut Licht über mich herein, das mich zermalmen, mich zu einem Mehlkorn zerreiben, mich auflösen will, um mich in seine glühenden Triebwerke einzusaugen. Ich suche laufend, stürzend, in Tränen aufgelöst, Zuflucht in Notre-Dame vom grünen Laub und rette, weiß nicht warum, diesen asselfarbenen Körper, den ich mein nennen muss.